Petra eo anv an azen-se? Petra eo anv? Karoued? Kaoued. Kaoued. Serpolette. Serpolette, hag ar lec'h? Gladys. Ya. A-dreñv eo... A-dreñv eo piv? Ah Pirouette. Pirouette. Aze eo Pacotille. Ar gouzout da neuial dec'h? Non. Non, amañ là. Amañ? Bah ket amañ amañ mais... A oa ket, oa ket yen an dour? Oh ya. Ya, hein, ya. Ya, ni oa... Ha petra eo an ar stêr? Ya, ya, hag a ya betek pelec'h? Pegen prop. Evit ar fardañ krampouezh? Eh ben ya, ret eo goût ober pep tra d'ar c'hampoù hein. Aïe aïe aïe. Mar plij, an holl a selaou. An nerzhusañ, eñ oa ar c'hentañ hag a soñje er mod-se en e benn. Me 'vo ur roue, emezañ, me 'vo sur ur roue.